Batuk bisa menimbulkan penyakit juga. Lah itu yang saya ngomongin. Ele, Yang saya ngomongin tadi itu akibat air Ele. ngendog, akibat air nggak jalan, adanya jatuh di kaleng, nyamuk jadi penuh di situ. Ah, Ah, nyamuk ngapa? jadi penuh di situ mengandung kekotoran. Ngapa lu? Iya, kata-katanya apa bacaannya? Baru beli gua. Tahu itu mah. Kata-katanya apa? Biasa langganan. Pak RT, Bapak baca apaan? Banyak ini terjadi banyak di mana-mana ini. Oh, terjadi apa penodongan apa pembunuhan? 7.640 botol minuman keras disita. Lu itu memang lagi dilarang. Wah, memang itu lagi beneran itu Pak. Mau ditutup? Bukan sini, Ya, iya, memang mau ditutup. di Bandung. Iya, bakal ditutup itu minuman keras. Itu di Bandung. Iya, mau Wah. Bandung, mau Surabaya. 7.640 botol minuman Iya. keras disita di Bandung. Oh iya, itu nggak boleh dijual lagi. Ini lain. Lah, ilah, kagak nyampur ngomongnya. Petani mengeluh Oh, petani mengeluh. sawah tercemar limbah pabrik. Wah, itu namanya pabrik yang tidak bertanggung jawab. Itu mengakibatkan umpamanya bukan petani aja, kita juga itu bisa mengandung penyakit itu. Oh, masalah itu kotoran-kotoran. Limbah. Limbah, jadi itu Dah, itu harus serang ini yang pabrik dibuangnya sembarangan sampai ke sawah-sawah Jadi kotoran-kotoran itu. dari sungai. Kotoran-kotoran. Iya, baca kata kotoran. Itu kan mengandung penyakit. Bisa begitu, Pak RT. Penyakit. Iya, bisa begitu, Pak RT. Kena dari kotoran. Iya, gara-gara kotoran menjadi penyakit. Penyakit itu jadi dari kotoran itu. Ya, asalnya dari kotoran bisa dari penyakit Pak RT. Asalnya dari kotoran jadi penyakit. Udah jadi tanya ngapa nih? Ini kita harus mengatasi ini bagaimana nih Pak RT caranya? Diteliti Oh, diteliti. keberadaan bulan gua. Ya lah ini mah. Ah, itu nyampurnya kemana sih? Dari mana? Dari Habis biasa. muter aja Pak RT. Dari mana? Ya, namanya tugas kan keliling, Ini berdua bodong. berdua bodong, Keliling. Berdua. berdua. Keliling ngapain? Biasa, ya dalam kebersihan juga. Ngopi. Kebersihan di dalam kebersihan kan kalau kita lingkungan bersih, akibatnya sehat. Minta gitu. Lingkungan cemar mengandung penyakit yang Pak RT katakan. Limbah-limbah itu menjalar ke kotorannya. Di warung. Lah, kotoran di warung. Kalau kotoran itu bisa mengandung penyakit. Akibatnya masyarakat tercemar. Mengenai soal kotoran banyak, membuang sampah sembarangan aja itu menjadi penyakit. Nah, Apalagi sampah-sampah itu nggak dibakar. Itu jadi penyakit juga Pak RT. Buang kaleng aja sembarangan itu akhirnya dia menampung air ke kaleng. Nyamuk-nyamuk pada masuk. Air jatuh ke kaleng. Iya, nyamuk-nyamuk pada masuk. Nah kan jadi tuh kaleng akhirnya kena penuh air. Iya, nyamuk-nyamuk pada masuk, nyamuk-nyamuk kedinginan. Akhirnya banyak nyamuk. Lah kapan itu jadi ngomong kan? Itu bisa menimbulkan penyakit juga. Lah itu yang saya ngomongin. Ele, Yang saya ngomongin tadi itu akibat air Ele. ngendog, akibat air nggak jalan, adanya jatuh di kaleng, nyamuk jadi penuh di situ. Ah, Ah, nyamuk ngapa? jadi penuh di situ mengandung kekotoran. Ngapa lu? Nyamuk. Nah orang ngomong kagak diladenin, mata kemana, mulut kemana? Malih. Malih. Eh, malih. Dengar. Dengar. Wih ngomong. Ada apa ini rame amat di jalan denger sekarang udah ribut. Soal ngomong penyakit. sama mertua lo. Ngomong apa Pak RT? Mertua saya Mak Nur Tompel. Gue jelasin lagi dia, ini gue baca koran. Banyak limbah-limbah datangnya dari pabrik gitu. Sawah. Nah, akhirnya membuat susah petani. Iya. Ya enggak? Memang di samping itu juga artinya kecemaran lingkungan itu perlu kita tingkatkan. Ya kan, Pak RT? Ah, saya cocok sekali dengan adanya pesanan Pak RT itu tadi. Nih, gua ngomong dia denger kagak dia, Nur? Tahu. Oh, gue pengen pelototin aja. Jadi kira-kira pendapat Pak RT bagaimana? Apa ini perlu kita lakukan sama Pak Lurah? Ini begini. Iya, tapi kalau gue bilang sih soal penyakit sih nggak pandang bulu lih. Lu nyebut bulu apa berbulu begitu? Maksudnya apa? Ya, penyakit tuh ada tingkatannya, umpamanya kalau lu nggak pantas kena penyakit umpamanya jantung, lu paling cacingan. Sok lu menghina gue lu. Kayak lu gemuk aja. Ini asup tiga-tiganya ke bawah 3 kilo berikut tulang kan. Nah, kalau bodong nih paling banget. Itu namanya penyakit orang miskin nih. Sebetulnya mengenai nganu penyakit ini, kalau yang tahu sih gampang sekali obatnya. Nggak pakai ke dokter, nggak pakai ke dukun. Satu contoh, Pak. Ini pitua yang kita pakai. Oh, seperti saya penyakit ampeg. Nah, apa ini banyak gampang sekali obatnya. Loh, kenapa Bapak kagak ngomong kemarin-kemarin? Kenapa nggak nanya sama bapak yang udah tua? Bapak tua pengalaman. Jadi kalau penyakit bengek umumnya obatnya supaya cepat sembuh apa, Pak? Nah, ambil kopi pahit segelas, diaduk sama alpukat. Minum. Kopi pahit Nah, sama alpukat. sama alpukat. Heeh. Diaduk, diminum. Diminum. Itu sembuh bengeknya. Ya mudah-mudahan Ya kayak mau apa kita ributin? Nggak usah kita ributin, yang penting kita rajin nervis. Ya. Ini urusan yang mana dia ini? Lah, kopi pahit sama alpukat di servis. Ini maksudnya obat bengek. Obat bengek. Bapak dipakainya tiap hari. Bukan itu, bukan penyakit bengek. Iya kayak orang bengek. Lah, emang nggak bengek. Waalaikumsalam. Selamat siang, Pak. Jadi ya insya Allah. Dah, tidak ngomong mulu ya. Ya masa. Deh, Apa Pak ini? Lurah. Kayaknya kedengeran ribut apa sih? Ini mengenai soal penyakit, Pak Lurah. Lurah. Tuh. Hah? Pak. Ini pada lapar. Pada lapar. Lah. Pada lapor. Oh, lapor. Kali lapor. Pada lapor. Mengenai penyakit, saya juga dengar tadi dari sana, Iya, Pak. penyakit mulai berjangkit di daerah kita. Penyakit demam berdarah. Jadi, bapak-bapak Hansip ini tugasnya bukannya mengobati orang yang sakit, tetapi Jadi hari Minggu. Toblok di meja nih. Ini nyeplok. Ini stempel apa dalam wayang kulit? Ya gitu pelan-pelan aja. Stempel bakal jeger begitu bunyinya. Ini tinggal ini nih, ini nih. Ini udah diambil. Heeh. Foto gula. Foto gula. Foto kopi. Kalau nggak ada gulanya masih enak. Lah, apa sih nyambungin aja? Lah, foto kopi, foto gula. Jadi begini, Pak Le. Siap. Sebelum mulai berangkat, mungkin juga kawan-kawan di antara Mali ini belum mengerti, silakan jelaskan dasarnya penyakit itu atau akibatnya dari penyakit itu apa. Nanti kurang jelas dianya. Siap, Pak. Sebelum berangkat. Pak Suman. Siap. Saya sebagaimana perintah dari Bapak Lurah. Betul. Untuk memberi saran kepada Anda semua. Punya rokok nggak? Nggak, saya, Pak. Ya, saya yang punya. Saya ada, Pak. Mari tuh. Kok ngacok bilangnya? Jadi maksudnya instruksi Pak Lurah ini, hari ini kita harus berangkat mencari nyamuk. Hah? Ya. Cari nyamuk apa dicecek apa? Kita beri saran kepada masyarakat. Nah, ini ada penyakit demam berdarah. Ah, demam kok begini? Kita bilangin sama masyarakat supaya bekerja Nanti. Jadi, barusan maaf saya salah ngomong. Ya. Jadi hari ini harus kita mencari di mana sarang penyakit. Betul. Begitu kan, Pak? Sarang penyakit. Sudah saya usulkan, Pak. Sudah saya bilangin. Sarang nyamuk yang menjadi penyakit. Ini sih nyampur aja nih sarang nyamuk. Lah gua nggak ngomong. Masalah penyakit nyarang. Siap, masukkan. Baik. Kerjakan. Siap. Laksanakan. Baik. Jalan. Baik. Iya.